Sponsor programmı torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun! Qıymetli dostlar, bizler endi Ramazannıñ nevbeteki kününi artta qaldırar ekenmiz, bu ende sayılı künlerni de parmaqlarımızda esaplay bilemiz. Yani daa bir elimizde sığacaq olmasa da, kene de böyle az künler qalğanını añlay bilemiz. Altı künümiz qaldı, bu künümizni de selâmetliknen keçirgen olsaq, inşallah, Bugün, inşallah, bizler endi 24-nci iftarnı beraberlikte qarşılacamız ve bu muqaddes aynıñ 25-nci kününe de niyet alacamız. 25-nci gecesini qarşılamaqnen beraber, bu nevbetteki oraza künümizni artta qaldıracamız. Bu yerde, elbette ki, Allah Teala bütün bizim tutqan orazalarımıznı ve yapqan bütün hayırlı işlerimizni qabul etkenini tileymiz. Ve keliñiz, bu mubarek daqqalarımıznı bir-birimizge faydalı ve meraqlı şeyler tevsiye eteyik, meraqlı levhalarnen paylaşayıq, meraqlı Teessuratlarımıznı bir-birimizge yetkizeyik. Sayğılı dostlar, bilesiñizmi, bir qaç kün evelsi Aqmescit civarında daa bir meraqlı iftar olğan edi. Şimdi bir kereden böyle vaqıt sozmadan siznen bu hoş habernen de paylaşa bilemiz. Şimdi bu levhadan, bu iftardan olğan levhalarnı, videoresimlerni öz ekranlarıñızda köre bilesiñiz. Bu Aqmescit rayonındaki Küntuvğan köyüdir. Şimdiki vaqıtta Teplovka köyü ve bilgenimiz kibi o yerde er cuma künü iftarlar keçirile ve tahminen 200 etrafında insanlar toplaşa. Bizim bilgenimizge köre, o yerdeki bu iftarlarnı cemaat öz küçlerinen teşkil ete, yani özleri öz paralarını toplap, bu kibi şekilde beraberleşeler ve iftarlarnı keçirmekteler. Aslında bu Kündüvğan camisi 96 senesi qurulğan edi ve şimdige qadar, şükürler olsun, böyle şekilde faaliyetini devam etmekte. Ve umumen alğanda, bu Küntuvğan köyünde bir yarım biñge yaqın bizim semetdeşlerimiz yaşamaqta ve, elbette ki, bu Ramazan ayı olar içün de ayrı böyle bir duyğularnen, ayrı diqqatqa lâyıq olğan teessuratlarnen belgilenedir, sayğılı dostlar. Ve olarnıñ da bu yapqan iftarlarını Allah qabul etsin deymiz. Bilgenimiz kibi, er cuma olsa, bu cuma künü de olarda iftar olacaqtır. Belkim de istegenler bu cemaatqa da qoşula bileler, yani olarnen beraberlikte bu Ramazan sevinçini yaşay bileler. Ve, sayğılı dostlar, bizim iftarlarımız aqqında aytqanda, Aqmescitte bugün iftar vaqtı saat doquznı 30 daqqa keçkende kire ayta bilemiz. Yani Aqmescitteki müezzinlernen beraberlikte bütün Aqmescitteki müslümanlar da öz orazalarını açacaqlar. Aqmescitniñ tışında olğan başqa şeerlerde bir qaç daqqa farq ile kün batacaq ve iftar vaqtı kelecek. Cümlemiz içün bu mübarek daqqalar hayırlı olğanını tileymiz. Dostlar, bu yayınımız devamında siznen meraqlı bir mevzuğa diqqatıñıznı celp etmege isteymiz. Ayatiy vaziyetler farqlı olmaq mümkün. Yani Yaşayış sadece böyle quvançtan ibaret degildir. Yani bazı vaqıtlarda yüregimizge kederli haberler de kelmek mümkün, bazı vaqıtlarda sıqılamız, ne yapacağımıznı bilmeymiz. Ve elbette ki, bu yerde aile insan içün eñ büyük destektir, yani tayançtır. Lâkin ailede de problema olsa, ne yapa bile ekenmiz aceba? Ve bu problemlerniñ, yani soñ noqtası ayırılış olmaq mümkündir ve Ramazan ayında hususan bu ayırılış meselesi aktual olmaqtadır, yani insanlar atta Ramazan ayında da ailelerini dağıta bileler. Lâkin bilgenimiz kibi, dinimizge köre, ayırılmaq, bu Allahnıñ eñ çoq sevmegen, razılığı olğan, lâkin eñ çoq sevmegen şey ayırılıqtır. Keliñiz, bu ayırılıq mevzusında qadınlarnıñ noqta-i nazarını bileyik ve belkim de olardan bazı bir sırlar eşiteyik ve nasıl etip de aileler qorçalansın degen sualge olardan cevap alayıq. Bugün ise biz Zinep ocanen beraberlikte körüştik ve ğayet ciddiy bir mevzuğa toqunmağa qarar berdik, bu ayrılıq. Zinep oca, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zinep oca, bizim dinimiz ayrılıqqa nasıl baqa? Evlilik, İslâmda ğayet ciddiy bir müessesedir. Er ne qadar Peyğamberimiz aleyhisselâm bizlerni evlilikke teşvik etken sözler söylese de, İnsanlıq faktorı bar, ister-istemez insanların añlaşmağanı bazı vaziyetler ola ve bu yerde dinimiz eki insannıñ evlilikniñ bitirmesine izin bere. Yani böyle bir musaade Allahtan bardır. Ne içün musaade barmı, yoqmı degen bir sual aqlımızğa kele. Çünki İslâmdan evvelki dinlerde, bugünki meselâ katolik mezhebinde bile, bir qadın ve erkekniñ. Rabbileri yanında söz bergenden soñ, yani evlilik kerçekleştirilgen soñ, ayırılmaları asla olmaz. Yani bu ebediy evliliktir. İslâmda ebediyen evlilik qalmaq zorunluğı yoqtır. Belirli bir sebepler olğan soñ, Allah qadın ve erkekniñ bir-birinden ayırılmasına izin bere. Lâkin, şöyle bir söznen munı özetlemek mümkün, Peyğamberimiz aleyhisselâm, Allahnıñ eñ sevmegen elâllarından birisi bu ayrılıqtır, dey. Yani bu yerde ayrılıq mümkün, elâldır, lâkin Allahnıñ begenmegeni bir şeydir. Aslında dinimizge köre ayrılıq nasıl keçe? Dinimiz o qadar mükemmel ki, Zemine hanım, biz onı ögrengen saytın daa çoq ne qadar ikmetlernen tolu olğanını bilemiz. İnsan aqlarınıñ, hususan qadın aqlarınıñ ne qadar ciddiyge alınğanını köremiz ve kerçekten de evlilikni bozmaq, evlilikni bitirmek İslâmda pek ciddiy bir yer ala. Allahu Teala bu mevzunen bağlı bir sureni bile bere. Quran-ı Kerimde Talaq suresi degen bir sure bardır ve bu sureniñ içinde başqa kele bilecek bütün olaylar añlatıla aydın-aydın. Ve bütün bundan bugün qaideler peyda oldı. İşte, bir aqay ve apay evlilikni bitirmek noqtalarına kelgenleri vaqıt bazı şeylerge diqqat ayırması kerek. Aslında, evlilikni bitirmek aqqı, qadından boşanmaq deyler, ayırılmaq aqqı İslâmda erkekke berilgendir. Amma Qadın, belirli bir sebepler körgen soñ, evlilikinde begenmegen şeylerni ya da onı raatsız etken, bahtsız etken bazı şeyler olğan soñ, aqayınıñ onıñ ayırılmasını beklemeyip, hakimge, yani mahkemege, İslâm mahkemesine barması mümkün, yani bu meseleni çezmek içün. Ve bundan da başqa bazı şekiller bardır, ayrılıqnıñ şekilleri. Şimdi bizim, ne yazıq ki, vaqtımız o qadar uzun degil. Amma qısqaca şunı demek mümkün, İslâmda da sünnet üzerinden ayırılmaq kibi bir qaideler bardır ve böyle bir noqtağa kelgen qorantalar bularnı öz tüşünmelerine köre degil, Allahnıñ qoyğan yollarına köre yapmaları kerek. Zinep oca, ya ayırılıq endi kerçekleştirilgen soñ, aqay ve apaynıñ vazifeleri barmı biri-biri ögünde? Mutlaq bardır. Dedik ya, Allah er şeyni ince-ince dinine yerleştirdi. Bu yerde boşanmanıñ özü, yani ayrılıqnıñ özüniñ ne zaman daa doğru olğanı bile Quran-ı Kerimde añlatıla. Meselâ, qadınların bazı özel, hususiy künlerinde Allahu Teala olardan ayrılmaqnı musaade etmey. Ve belirli bir qurallarğa endi, yani islâmiy ölçülerge baqılıp da ayrılıq kerçekleşken soñ, bazı mutlaqa yerine ketirilmesi kerek olğan şartlar bardır. Olarından biri, meselâ, qadınlar içün olğan şartlardan, eger qadın aqayınen ayrılğan olsa, üç ay devamında qadınnıñ başqa bir erkeknen evlenmesine Allahu Teala izin bermey. Yani üç ay qadınnıñ beklemesi kerek. Bunıñ da bazı sebepleri bardır, çünki ortada belkim doğacaq bala bardır. Eger olsa, qadın ağır ayaqlı olsa, meselâ, Allahu Teala dey, qadın doğurğanğa qadar onıñ başqa bir erkeknen evlenmesine Allahu Teala izin bermey. Ve ya da aqayı eger vefat etken olsa bir qadınnıñ, dört ay ve on kün beklemesi kerek, soñra başqa bir evlilik kerçekleştirile bile. Aqaynıñ da bu şu an aytqan olğanımız üç ay dönemini qadınına baqması kerek. Yani üç ay qadın, Maddiy taraftan ebet, yani. desteklenecek, aqayı tarafından desteklenmesi kerek. Atta ki, aqayınıñ eviniñ nikâhları ne qadar bozulsa, sayılsa bile, aqay ve apay ilişkilerine yaqından kirmeden, o evde qadınnıñ üç ay devamında qalmasına bile Allahu Teala izin bere. Yani o qadar dinimiz qadınnı bu yerde tüşünmekte. Ve bundan soñ balalar mevzusı da bar. Balanı eger qadın doğursa ve emzirmege devam etse, bilemiz ki, qadınnıñ balasını emzirmesi vazifesi degildir, İslâmğa köre. Ebet, er ana öz balasını emzdirmek ister. Lâkin esasen, dinen qadın erkekten onı emizdirgeni içün para da ala bile. Yani Allahu Teala qadınnı bu şekilde teminat aqlarını bere. Zinep oca, ya endi ayrılğan soñ babalar öz balalarına nasıl yanaşmaq kerekler? Bu yerde mutlaq babaların mükellef olğan yaşına qadar balalarını baqması şarttır. Yani bir ana, men bu balama ne aşatacam, men bu balama ne kiydirecem derdinen yaşamamaq kerek. Bunı yapmaq babalar içün farzdır. Er ne qadar bir erkek qadınnen yaramay añlaşsa bile, o onıñ öz evlâtlarıdır ve oña inat olaraq, oña can ağırtuv olaraq, eger bir baba bunı balalarına aks ettirse, Rabbi qatında pek büyük bir günah qazana. Çünki bilemiz, balanıñ iç bir qabaatı yoq. Olarğa baqmaq, olarnı maddiy olaraq desteklemek ana ve babanıñ, babanıñ birinci olaraq vazifesidir. Ve küçük yaşta Allahu Teala, baba eger qarşı degil ise, balanıñ anasınıñ yanında anasınıñ yanında balanıñ olması, bu başqa bir mesele, amma maddiy olaraq balanı baqmaq, bu başqa bir mesele, bu eki meseleni qarıştırmamaq kerek. Zeynep oca, yazıq ki, vaqtımız çoq degil, lâkin endi soñki sual olaraq ve belki de tevsiye olaraq siz Ne dersiñiz, ayrılıqlar olmaması içün ne yapmaq kerek? Ayrılıqlar olmaması içün evliligimizni doğru qurmaq kerek, eñ başta. Biz zaten buña epey bir vaqıt ayırğan edik. Bunıñ da tışında araştırmaq kerek, bahtlı olmaqnı istemek kerek, başta Allahtan, soñ er bir qadın ve erkekniñ. Ve mıtlaqa bunıñ orta bir yolu tabılır. Zinep oca, çoq sağ oluñız. Dostlar, sizge ise de böyle güzel yollarnı tapmağa ve qıdırmağa tileymiz. Biz ile beraberlikte oluñız. Elbette ki, Rabbimizden ailelerimizge sevinç ve muabbet tileymiz. Yani bu Ramazan ayında hususan bu mübarek aqşamlar ve mübarek künler ailelerniñ qavileşmesine sebep olmaq kerektir ve atta bundan da ğayrı soy-sop aqrabaları arasındaki ve qomşular arasındaki munasebetler de qavileşmek kerektir. Yani aileniñ içindeki böyle darğınlıqlar içün iç te yer qalmamaq kerektir, sayğılı dostlar. Ve bilgenimiz kibi, bu mevzularğa böyle hoş duyğularnen yanaşmasaq da, lâkin kene de olar aqqında bilmek kerektirmiz ve dinimizge köre böyle mevzular çıqqan vaqıtta nasıl doğru şekilde davranmaq kerek olğanımıznı evelden Bilmek kerekmiz ve köz ögümizde tutmaq kerekmiz, çünki belkim özümizde olmasa, başqasında bu kibi mesele çıqar ve bizim de tevsiyemiz kerek olur. Haq Taalâ cümlemizge bu yönelişte de hayırlı bilgiler bersin. Ve bilgenimiz kibi, Quran-ı Kerimde atta bu mevzuğa, yani ayrılıq mevzusına bağışlanğan sure bar, adı da böyle, Ayrılıq, Talaq, suresi bu mevzu aqqındadır. Ve o yerde körsek, yani o yerni açsaq, ne köre bilemiz? Allah Taalâ bizlerge defalarca ve defalarca tekrarlay, Ancaq olar Allahtan qorqsalar, yani aile azaları Allahtan qorqsalar, böyle yapsınlar ve böyle yapsalar, inşallah, aradaki munasebetler de tüzelecektir manada. Elbette ki, Allah qorqusı cümlemizniñ ayat yolumızda nur kibi olsun ve yolumıznı aydın şekilde köstersin, sayğılı dostlar. Siziñ böyle aileñizdeki sevinçni ve muhabbetni daa arttırmaq içün sizge tatlı şeylernen paylaşmağa tevsiye etemiz. Daima olğanı kibi, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar. Bilgenimiz kibi, bu Pek lezetli, rahat luqumlar ve türk paqlavaları er bir aileni böyle sevindirmek mümkün, er bir sofrağa ilvan olmaq mümkün. Sizge de ayrısını tileymiz, sayğılı dostlar. Sayğılı seyirciler, studiyamızda bugün musafir olmasa da, men sizlerni musafirlikke davet etem. Keliñiz, uzaq Andalusiyağa bugün yol alayıq. Andalusiya degende bu, şimdiki İspaniya topraqlarıdır, lâkin bilgenimiz kibi, asırlar evelsi o yerde de musulman devleti bar edi ve öyle bir devlet bar edi ki, bütün Avropa içün bir misal edi. Yani, avropalılarnıñ ziyalıları öz balalarını Andalusiyağa oqumaq içün yollay ediler. İspaniyağa yol alğanda yanımızğa İsmail Gaspralınıñ kitabını da alayıq. İsmail beyniñ Molla Abbas degen ikâyesi bar ve o yerniñ baş qaramanı, bilgenimiz kibi, Andalusiyağa yol alğan edi öz vaqıtlarında. Keliñiz, bu ziyaretni onen beraber başlayıq ve aslında böyle tarihqa baqsaq, demek ki, sekizinci asırda, daa doğrusı 711 senesi aprel ayında Musulmanlar endi Andalusiyağa kelip başlağan ediler, yani İspaniya yarımadasına keldiler ve bu vaqıtları olar da orazalı ediler, yani Ramazan ayında ediler ve Ramazan ayınıñ başında olar Andalusiyanı feth etip başlağan ediler, şunıñ içün de bu feth Ramazan ayında añılması daa doğrudır, yani pek de lâyıqtır. Ve bilgenimiz kibi, Andalusiyanı feth etken insan bu Tariq bin Ziyad 7000 musulman ile Mağrip memleketine, yani Afrikanıñ mağrip tarafında yerleşken, Mağrip şimdiki Marokko taraftan. Deñizni keçip Andalusiyağa keldiler ve kelgen soñra ne yaptılar? Gemilerden tüşken soñ gemilerini yaqtılar. Ne manada böyle yaptılar? Yani musulmanlarğa artqa qaytış yoq manada bu gemilerni yoq ettiler ve Tariq bin Ziyadnıñ sözleri Gaspralınıñ ikâyesinde de keçmekte, o dedi ki, Ey ğaziler! Ögümizde duşman, arqamızda deñiz. Yani artqa yol yoq. Yolumız ancaq nusret ve şeccattır, yani şeccat degende cesürlik ve qaramanlıqtır. Musulmanlar işte Avropağa da İslâm nurunı yetkizmege keldiler ve artqa endi qaytmağa yol olmağanını kendi kendilerine isbatlağan soñ yolunı Bismillâh dep devam ettiler ve İsmail beyniñ kene de bu ikâyede yazğanı kibi İslâmlarnıñ cesaret ve ğayretlerinden mada, yani cesaretlerinden ğayrı feth ettikleri ülke ve beldelerde, şeerlerde yaşağan bu insanlar Usulü adalet ve haqqaniyet, yani kene de adaletni kördiler ve bu sebepten de çoqusı İslâmnı qabul ettiler ve musulmanlarğa qarşı çıqmadılar. Ve bunıñ neticesinde bu Andalusiya yarımadasında, Andalusiya memleketinde ğayet acayip bir medeniyet peyda oldı. Ve keliñiz şimdi bu medeniyetniñ bir levhasını seyir eteyik, o yerdeki bir cami aqqında bizim qısqa ikâyemiz bar. Kordoba camisi Avropanıñ musulman aleminde eñ emiyetli camilerinden biri sayıla. Yerli eali Büyük Kordoba camisini Meskita olaraq adlandıralar. İspan tilinde meskita cami olaraq tercime etile. Bu caminiñ zengin qadimiy tarihı bar. Musulman şeeri Kordobanıñ avropalı hristianlar zapt etken soñ cami kilse olaraq işletile edi. On altıncı asırda caminiñ merkezi bozuldı ve içinde katedral kilse quruldı. Asılında caminiñ temeline birinci Abdurrahman atqan edi, o Kordova emirliginiñ tesisçisi olğan. Yañı camini Gvadalkvivir özeniñ yalısında Rom köpüri yanında Vestgot kilse olğan yerde qurmağa qarar alındı. Caminiñ inşaatı çoq kereler deñişe edi. Böyleliknen Kordovanıñ kelecek ükümdarları camini keñleştip minareni qurdılar. Binanıñ interyer ve eksteryerine hususiy unsurlar qoştılar. Kordova camisiniñ mihrabı tasviriy sanatnıñ şah eseri sayıla. O, acayip mozayka örneginen süslenilgen. Renkli resim ve yazılarğa küneş nurları tüşkende, olar ayrı bir hoşnutlıqnen yıltıray başlay. Caminiñ art azbarında mühteşem portaqal bağçası bar. Mında acayip abdesthane de bar. Böyleliknen İspaniyada yerleşken, acayip mimarlığınen ve tarihınen ayrılğan Kordova camisi musulman aleminde ğayet meşur ve degerlidir. İşte Andalusiya ve hususan bu Granada, Kordoba kibi şeerler farqlı medeniyetler, farqlı din vekilleri biri-birinen beraberlikte, barışıqta yaşap nasıl şekilde medeniyetlerini inkişaf etkenini köstermektedir. Ve hususan bu islâm medeniyeti ketirgen zenginlikler de bütün Avropa içün bir miras olıp qalğandır. Lâkin bugünki künde de bunı unutmamaq kerekmiz. Yani bir-birimizge minnetdarlı olmaq Kerek olsaq, elbette ki, bir-birimizge minnetdar olmaq kerekmiz. Yani sadece bir taraf başqasına degil, başqası da o birine öz şükürini bildirmek kerek ve ketirgen yadikârlıqlarına da şükür etmek kerektir, sayğılı dostlar. Ve o yerden qalğan daa bir meraqlı miras, kene de Andalusiyanen bağlıdır. Ene bilgenimiz kibi, bu Ramazan ayında Andalusiyanı feth etken Tariq bin Ziyadnıñ adı şimdiki vaqıtta da o yerde Pek meşur olmıştır, lâkin bazıları bunı atta farqına barmaylar ve duymaylar. Bilgenimiz kibi, İspaniya ve Afrika arasında Gibraltar keçiti bar, deñizde keçit ve Gibraltar adı da bu Tariq bin Ziyadnıñ adından kelmektedir. Yani, Gibraltar degeni Cebeli Tariq sözünden kelmektedir. Tariq adı o yerde qalmaq kerek edi aslında ve Cebel sözü de, yani Gebel oldı, Gibraltar olıp Cebelüt-Tariq Gibraltarğa çevirildi ve Andalusiyanı feth etken adı böyle silingen kibi oldı. Lâkin belki de bir de birimizge bu keçitten keçmege qısmet olsa, onı da hatırlayıq. Yani bu keçitniñ adı da bizim din qardaşımıznıñ adını taşıy eken şimdiki vaqıtta. Ve sayğılı dostlar, işte bu Andalusiya ikâyesini yekünler ekenmiz, kene de İsmail beyniñ yazğan bazı sözlerine diqqat ayırmağa kerekmiz. Bu tarihta daima devam etken bir vaziyetlerdir. Ve İsmail bey ne yaza? Hristianlar arasında ittifaqsızlıq, birliksizlik ve fesat Andalusnıñ fethine ve islâmlarnıñ muzafferiyetine sebep olğanı kibi, bundan soñ 800 sene keçti ve islâmlar arasında yer alğan fesat ve ittifaqsızlıq, yani böyle ayırımcılıq, nasra, yani hristian halqına meydan almış birlik ve ğayret Andalusta islâm devletiniñ inqirazına sebep olğandır. Yani bu yerde körgenimiz kibi, bir de bir halq birlik olğanı vaqıtta ve ğayret ile çalışqanı vaqıtta muvafaqiyetli oladır ve digerlerine öz misalinde muvafaqiyet misali oladır. Ve bunıñ qarşılığında bir halqnıñ arasında ayırımcılıq ve fesat yer alğanı vaqıtta, onıñ yanında olğan ya da qarşısında olğan diger milletler, diger medeniyetler birleşip daa çoq ğayret köstergenleri vaqıtta olar ğalip çıqalar. Ve elbette ki, bu yerde din farqlığı da yoqtır, yani musulmanlar birlik olıp, öz yahşı munasebetinen ve ğayretinen hristianlarnıñ yüreklerini alğanları kibi, 800 keçken soñ olarnıñ arasında, yani musulmanlarnıñ arasında fesat ve fitne yer alğan soñ, yüreklerinde ayırımcılıq yer alğan soñ, kene de hristianlar o yerlerniñ saibi olıp qaldılar ve şimdige qadar bu şekilde de devam etmektedir ve atta bu Kordobada ve Granadada camiler olğanını belkim de çoqusı insan hatırlamaydır, sayğılı dostlar. İşte bu Ramazan ayında da halqımıznıñ birligi içün ve muvafaqiyeti içün dua etmege unutmayıq. Belkim de bu künleri camilerde qalıp, itikâf ibadetini yapqanlar da bardır, olar da milletimiz içün mıtlaqa dua etsinler ve itikâf bu hususında keliñiz bazı bir tevsiyelerni eşiteyik. Secilil qardaşımız bugün bizge bu mevzu aqqında tarif etecektir ve itikâf ne olğanını bundan evel hatırlayıq. Yani bilgenimiz kibi, Ramazan ayında Peyğamber Efendimiz camide qala edi, soñki on künlerni, soñki yılında soñki Ramazan ayında 20 künni camide qalğan edi ve bu künlerni sadece Allahqa ibadetten keçire edi. Bu künlerde de musulmanlar bu kibi şekilde ibadet yapalar, camide qalalar ya da evinde de qalıp, yani evden çıqmayıp itikâf yapmağa mümkün. Ve keliñiz, bu itikâfta yapılacaq işlernen bağlı bazı bir hususiyetlerge diqqat ayırayıq, olar aqqında Secil qardaşımız ikâye ete. Merabalar, sayğılı dostlar! Bugün semereli ittiqaf aqqında qonuşamız. Ramazan ayınıñ soñki on gecesinde bazı musulmanlar ittiqafnı keçireler. Bu añlamnıñ manası şunda ki, insan bir qaç künni camide keçirmege niyetlene, gece-kündüz şu yerde buluna ve bu künler faydalı keçmesi içün bir qaç tevsiye bar. Birinci, elbette, plan tizmek. Plan, elbette, kene plan. O aqqında çoq aytamız, demek, bu pek müimdir. Plan yaşayışımıznıñ er saasında qullanmaq kerekmiz. Farqı pek büyük olur. Plannı er künge tizmek kerek, ne oquycam, nasıl bölüklerni, nasıl mevzularnı, nasıl subetlerni diñleycem ve ilâhre. Plannı er saatqa qurmaq kerek. Qaçtan dua yapmaq, qaçtan yuqlamaq, yuvunmaq, aşamaq ve saire. Ekinciden, semereli itiqafnı keçirmek içün tehnologiyalardan vazgeçmek. Siz Allanen birleşmek kereksiz. Bağlar olsun, amma video, internet ve diger diqqatnı alğan şeyler olmasın, yani bütün dünyadan kesilmeñiz, bağlar qalsın. Üçünciden, arqadaşlarnı seçmek. Demek ki, siz kelişken müitni yaratmaq kereksiñiz. Dostlarıñız yanıñızda olsun, amma pek şeñlenmeñ, aksi alda bu sadece raatlıq olur. Müitiñiz sizge ahiret aqqında hatırlamaq kerek, doğru yolğa qoymaq kerek. Bu üç tevsiyege uysañız, inşalla, ittiqafıñız semereli olur. Alla yardımcı olsun, bütün niyetleriñiz yerine kelsin. Körüşkence! Ramazan ayında belkim de pek meşğul olıp da, bir künni ya da eki künni camide sadece ibadetnen keçirip olamasaq da, keliñiz bir qaç saatımıznı eñ azından er kün yarım saat eñ azından Qurannen beraber keçireyik ve bu saatlarnı Haq Taalâğa bağışlayıq ve bu künlerde hususan Quran-ı Kerimniñ bizge ayırğan emiyeti ve bizim oña ayıracaq diqqatımız daa büyük olmaq kerektir. Keliñiz bugün de bizim Ayet incileri rubrikamızğa diqqat ayırayıq ve Ridvan ocamız bizge bugün nasıl ayetniñ saylağanını ondan bileyik ve mevzunı da ondan ögreneyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha ve yumsiku'lleti qada aleyha'l mevte ve yursilul uhra ila ecelin musemma. İnne fi zalike leayatin liqavmin yetefekkerun. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli müslüman qardaşlarım. Bugün biz 24-nci cüzge ulaştıq. Oqudığım ayet-i kerime Zümer suresiniñ 42-nci ayetidir. Allahu Teala bu ayet-i kerimede bizlerge böyle buyurmaqtadır, Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha, Allah canlarnı ölüm vaqtı keldiği vaqıt alır. Velleti lem temut fi menamiha, kündüz ölmegen kimselerin canını da yuhladıqları vaqıt alır. Feyumsiku'l-leti qada aleyha'l-mevte ve yursilü'l-uhra ila ecelin musemma. Kimin ölüm vaqtı kelgen olsa, o, yuhladığı vaqıt onıñ ruhunı Allahu Teala yanında tutar, kimin daa vaqtı kelmegen olsa, bedenine kene de ciberir. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Muaqqaq mında tüşünen bir qavım içün büyük ibretler bardır. Allahu Teala bizlerge mında yuqlamaqnıñ ölümniñ qardaşı olduğını köstermektedir. Yani, adam yuqladığı vaqıt ölü kibidir. Onıñ ruhı bedeninden ayrılır ve Allahu Tealânıñ istedigi ruhlar aleminde dolaşır ve anda kümer adamlarnen tanışırlar, sonuçta kümerde adamlar bir-birinen körüştikleri vaqıt sankim olarnı bir yerde körgen kibi olurlar. Mında bir de diqqat etilmesi kereken bir şey bar, Allahu Teala kümerde canlarnı bedenge qaytarmay, yani yanında tuta ve böyleliknen bu adamların ölümi o yuqladığı anda kelmiş ola. Onıñ içün er müslüman yatağına yattığı vaqıt, yuqlamağa istedigi vaqıt bir qaç tane ususqa diqqat etmesi kerektir. Birincisi, Ebu Hureyre radıyallahu anhtan rivayet etildigine köre, o böyle buyurdılar, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge yatmağa çalıştığın vaqıt ya da yatağına yattığın vaqıt yatağını yahşı etip temizle, çünki sen nenen qarşılaşacağını bilmeysiñ. Yani, kümerde ola, bizim yatağımızda, yattığımız yerde çöplük olur, ya da ötmek ufaqları olur, ya da başqa bir şey olur. Bu da cinlerin ya da başqa yaramay şeylerniñ bizlerge kelip te yuqladığımız vaqıt raatsızlıq bermege sebep ola bile. Onıñ içün yataqnı evvelâ yahşı etip temizlemek kerek. Soñ, yatqan adamğa Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle dua etmesini tavsiye eteler, Ey, Allahım, Seniñ adınen yatam ve Seniñ adınen turacam. Eger menim ruhımı yuqladığım vaqıt tutarsañ ve bedenime qaytarmazsam, qaytarmaycaq olsañ, o vaqıt o ruhıma merhamet et. Eger de sen o ruhımı kene de bedenime qaytaracaq olsañ, o vaqıt onı salihlerni qorçaladığıñ kibi o ruhımı qorçala, dep dua etmelerini Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge tavsiye ettiler. Bir de yatağına yatacaq adam abdestli yatmasını, yattığı vaqıt sağına ya da arqasına yatmasını, qursağına yatmamasını Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm tavsiye ettiler. Felâq, Nas, İhlâs, Ayet-el-Kürsi kibi surelerni oqup, böyle yuqlamağa bizlerge tavsiye ettiler. Allahu Tealâ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm'ın sünnetine uyğun bir şekilde yuqlamağa ve cinlerin ve er türlü şeytanların yaramaylıqlardan qorçalanmağa bizlerge nasip ve müesser eylesin. Ebet, bu sayılı künlerimizde, qalğan bu bir qaç künümizde Quran-ı Kerimge daa çoq diqqat ayırmaq kerekmiz. Mubarek Ramazan ayınıñ altı künü ögde qaldı, yani bu yedinci künniñ bir qaç daqqası qaldı, soñra sadece altı künümiz qalacaq ve bu künlerimizni de eñ hayırlı şekilde keçirmege tırışayıq, Quran-ı Kerimnen meşğul eteyik, bir-birimizge yahşı şeyler tevsiye eteyik ve umumen alğanda milletimiz içün de bazı bir hayırlı işler yapmağa tırışayıq bu qalğan künlerde, sayğılı dostlar. Ve hatırlata bilemiz, bugün, inşallah, mecitte saat doquznı 30 daqqa keçkende ezan oqulacaq ve böyleliknen bizim bu künümiz de, oraza künümiz soñuna kelecektir. Allah cümlemizden qabul etsin ve. Siziñ sofralarıñız da endi bol-bol bereketli yemeklernen donatılğanını tileymiz. Bizim soframızda daima olğanı kibi şerbet tatlılıqları turmaqta. İllâ ki, bir de birisinen endi bu orazamıznı da açacaqtırmız. Yani, bilmeyim, pahlava saylacaqtırım bugün özüme. Sayğılı dostlar, bu yerde bir de rahat luqumlar da bar, belkim ondan da birisini alarım. Sayğılı dostlar, işte bu yayınımıznı kene de küçlü bir duanen yekünlemege tırışayıq. Bu qalğan daqqalarımızda dua eteyik ve Quran-ı Kerimniñ 23-nci suresinde, 23-nci sureniñ 109-ncı ayetinde pek acayip, dülber bir dua keçmekte. Haq Taalâ bizge aytılacağımız kerek olğan bir sözni ögretedir, dey ki, Rabbena âmennâ fağfir lenâ verhamnâ ve ente hayrur rahimin. Rabbim, Saña iman ettik, bizlerni bağışla, bizge rahmet et, aqiqaten Sen, Allahım, rahmet etkenlerniñ eñ hayırlısı Sensiñ. Ve kerçekten de bu kibi dualarnen bu daqqalarımıznı meşğul eteyik, sayğılı dostlar. Allah cümlemizni bağışlasın ve bizlerge rahmet etsin, bizlerni eki ayatta da bahtlı etsin. Siznen yayınğa qadar sağlıqlaşamız, eyiliklerde körüşeyik. Selâmü aleykum. Sağlıqnen qalıñız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalnız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster. Lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey, Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim, bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.